duo puluah indak ni, ah. Labiah angek saronyo, yo. Dari pemuda tangah 20 kami, kan. Partamo, kami, kan. Tangah 20. Satu, bakandak ka sabungkuih aia mato sakali lai. Iyo, kayak tadi, sabungkuih aia mato. Bara lo bakandak? 100.000. Nan kaduo, ado kandak ciek lai, Misra Boleh, ka rantau. Duo lagu baliau. Tarimo kasih tangah 20, partisipasinyo ka acara ko. Ah, 100.000 baliau. Tangah 20, hidup tangah 20, 100.000. Sabungkuih aia mato, nan kaduo Misra Boleh, ka rantau. Caliak, ka rantau tu. Nyo kayak irama. Na, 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 na. Na, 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 na. Tadi di urang bakandak duo kan? Duo. Aji ado tadi? Karatau, karatau, Misra Mulai, Misra Mulai. Ah, tu. Jadi, iyo, kok lah bersedia lah, Wak. Ayo, ayo. Kandak. Kandak apo, tangah 20 tadi tu? Iyo. Halo, Misra Mulai. Nah, asa ado cinta pasti berlopeh-lopeh. Asa ado lopeh pasti bercinta-cinta. Iyo. Sia pipis. Teteh manyarak pateh? Indak. Musibah. Nyo kalau lah goyang tu. Ha, malaki dapek lagu. Nah, beko kito sambuang yang kandak dari tanggal 20 tadi. Lagu nan kaduo dari tanggal 20 tadi. Ruponyo ado lo kandak, kandak bakandak, bari mambari. Ah, kandak tadi. Ah, kandak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi. Ha? Dah, kok banyak. Dari Titi, banyak nah. Liberty. Lo mati 200, sudah tu lagu wak ka rantau tadi. 200, iduiknyo tantu nomor labiah dari itu nyo. Awang ah. Ha? Awang ah. Duo satangah. Ya, awang ah. Lai banyak barantau ah. Nan kami tu lagu. Di Kumput. Bayuo Kumput, Jakarta. Nama awak ya? Bayuo. Nama, namanya? Ndak ka dapek piti 250. Alo mati ni beliau urang berdoa. Diri. Suami Liberty. 200 ribu. Mati suanta samantaro. Oh, mambiak angok, oh, tukang dendam, ah. Labiah, pokoknyo labiah pun 200. Abak lo minum aia lo suanta dulu. Dima kiro-kiro, Pak? Ado nampak? Mangka Maidun. 200 labiah saketek tu lah. Atau samo lagu tadi Miss Ramulai. Ka rantau. Ah, colah. Colah basuaro. Basuaro. Oh. Parantau Padang, ado pulang. Ado pulang Parantau Padang, Iqbal Padang, Iqbal Jambi, Parantau Padang. Padang. Di baliak. 50 ribu tibo di kampuang. Naik travel 35 ribu, Pak. 50 kini. 50 kini suasana lebaran. Ya. Hah? Barang ongkos. Ongkos 50 tibo di kampuang. Di kampuang. Urang dari Jawa. Eh, berjuta. Sajuta lapan ratuih. Sajuta. Lah tadanga suaro. Tadanga. Parantau-parantau nan dakek. Ado Iqbal. Nan dari Padang. Ha? Ma, bolainyo deh. Ha? Masa bae. Nan marantau, sangko sana. Deh. Jadi, Bu, indak parantau bagai tu, Pak. Ha? Karen tu tanggal 20. Nan tadi, lagu sambung Salong Iduik 300. Wah, tanggal 20. Tarimo kasih tanggal 20. Tarimo kasih banyak tanggal 20. Lagu basambung, Miss Ramulai. Tanggal 20 ni di ma? Tapi awak juga. Di Budi, eh? Oh, Budi. Ha. Beko Yusi awak urang ni tu. Makasih, Mak Rumah. Makasih, Nan. Awak ko ini beko, Pak. Ha? Nyo ambiak si Bampek juga, Dik. Alah. Kau lari dari Ibu ini. Ndak, ndak bisa. 300 ribu, terima kasih, tanggal 20. Ha, salamaik awak pulang beko, beko malam, Pak. Ha, lagu Miss Ramulai ka rantau. Nan duo koto ya, tapi nah. Guguk, kan? Nyak, Miss Ramulai. Ke? Teteh lu. 300. Miss Ramulai. Piak Malai. Tadi malam nama teteh Piak Malai. Iyo. Tarik, ses. Semoko. lai yo kandak, Pak. Dari pemuda Kanang. Iyo. Pemuda Kanang milih. Dusun Kanang. Bilo bakandak lagu 100.000, mati pajak nan mambawa lagu Amel, Nimel. Uni nan baijo-ijo. Lupo bilo lah kanal dulu. Ayo ni, boy ni. Terima kasih, yo. Terima kasih dari Kanang. Terima kasih banyak kepada senior kami, Abangku Gido Ara. Yo, cek-cek lah sampai di acara ko. Silakan ni. Ako lai lo bunyi bana. Ha? Agak tasingguang kawan jo lagu dulu tadanganyo. Bangko Datuak Rangko Endah dari Jambi, kawan dia banyak mati pajak ni beliau. Tasingguang bana parasaan dinyo. Mati lagu dulu berang, berang berarti bang. Tasingguang, tasingguang beliau. Kawan beliau banyak nan mati pajak. Beliau mati, iduik baliak. Tantu minta iduik baliak. Onde, indak manyangajo ka tasingguang bagai tadi di rumah tu, bagurau nah. Ah, mandalam rupo e Datuak. Jadi, ah, mati pajak ko, baa? Baa mati pajak? Golok ndak baulu apo samo jo itu, baa sabananyo? Golok ndak baulu, ha? Samo jo buto tangah ari lah. Buto tangah ari tarang. Tarang buto. Mato ndak mancaliak. Ah, iyo. Onde. Mati. Kalau istilah kerennya gini, Pak, single parent. Hah? Golok ndak bulu nyo lah tu. Ha, mako itunyo 100 labiah sagini. Jadi suruah urang mati pajak ni video ndak ka namo, eh? Malunyo ka namo, canggu nyo nan tasingguang tadi. Iyo. Tu nyo nan ka video deh. Tahu, eh, perasaannyo. Canggu nyo nan tasingguang tu nyo ka iduik lah baliak. Nyo ulang-ulang lagu tu beko baliak. Itu kan lain, Bang Baraka. Ah, kan lain tu, Baraka.